Orèng posang nè petteng. Makè tèra' romana, makè mapan romana, sampè' romana ngabi' 2 M, 3 M, ngabi' satriliun. Kèng mon orèngnga parpa'na posang petteng, ta' pernah. Tapè bâdâ orèng andi' roma, ko'-rongko', bing-tabing. Tapè ternyata orèngnga ka'ènto tèra' ta' posang, orèngnga bhâkal pernah. Kan bâdâ istilah ca'èpon rèng Madhurâ, "Huh, ma' posangè tebbhâna, yâ." Tebbhâna nèka kennengngan luas, kèng aromasa copè'. Dhâddhi copè' bân luas rè bânnè dâri tanèyan. Dâri napa? Dâri parasaan. Bhender? Binèna makè ta' raddhin, mon parasaan parpa'na senneng, raddhin. Kèng binèna makè la raddhin, mon parasaan parpa'na ta' nyaman. Ta' ètemmo potong. Bhender, bhender, bhender. Ah, bhender kok. Empèyan nè mon parpa'na senneng, ngakan napa bhâi nyaman. Kèng mon parpa'na sompek, adhu, makè kakanan man-nyaman adâ' ta' taseddhing sakalè paè. Mangkana lebih baik membutuhkan. Jadi dibutuhkan, membutuhkan, bukan kewajiban. Mon kewajiban nèka paè, tapè mon membutuhkan, nyaman. Empèyan nèka mon bhâjâng, èangghep mewajibkan malolo, diwajibkan malolo, bukan dibutuhkan. Bro. Padâ bân ngakan rowa. Makan mon èangghep wajib, paè. Sèra, rèng ghering rowa. Rèng ghering rè mon ngakan wajib. Wajib. Kakan, kakan. Matè bân mon ta' ngakan. Kakan. Paè ta' paè? Tapè mon ngakan nè bânnè èangghep kewajiban, tapè èangghep dibutuhkan, kebutuhan. Nah, enga' tellasan, no? Oh, jhâ' kor la ngallè roma ngakan, ngallè roma ngakan, ngallè roma ngakan. Ta' para' asar, pas adherrâ bu-abu. Adâ' maghrib la anganga. Ngèdhuh. Ngerrok kènèng, dâlla dâpa' ka mandhu' emma. Bâdâ tadâ'? Yâ, jârèya sè ngoca' bâdâ, jârèya. Anèka sè raddhin nèka molan-molan ta' tèdung. Mon tèdung, wuh, jhâ' ta' ètemmo ropana. Sala pas kadhâng ghi' kalowar maddhuna. Bhender? Sokkorè sampèyan akal ghi' bârâs. Sokkorè sampèyan akal ghi' sadar. Karna mon sadar ghi' bisa ngator mowa bân ngator penampilan. Kèng mon la ta' sadar, la ta' bisa ngator mowa bân ngator penampilan. Akodhungan osa akodhungngaghin. Ngakan ghi' osa dhulâng. Dhulâng kadhâng ghi' ngalowa dâna. Èduwâ ngalowa, èdhulâng ngalowa. Mon sampèyan mangkèn, alhamdulillah. Sala la ta' paè èbher. Nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Èberri'na napa bhâi la èano, ghâruwa la dâteng aèngnga, tadâ' polè marèn jârèya. Alhamdulillah, santa. Ta' rèng-kèng parappa'na ta' nyaman èbher jârèya. Gini, nga', silakan menikmati air. Pokoknya, ènom. Mulai jhukemmè kabbhi marèn gitu. Terus, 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 terus. Terus, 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 terus. Bagi dulu, bagi dulu, bagi dulu. Sallallahu. Bagi, bagi aèngnga. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul. Shalawatullah. Pon, lanjut. Orèng sè nalpè' ka Nabbhi Muhammad, ngampong ka Nabbhi Muhammad, salamet. Salamet. È dhunnya salamet, neng akhèrat salamet. Iyâ, buktèna majâdina. Jhâ' la ètemmo, jhâ' la kafir asli. Bânnè ghun asli rè, ghun sin, shad, asli. Kafir asli, nas qat'i, pastè maso' naraka. Tanggung-tanggung, jhâ'. Jhâ' tabbat. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Surat favorit mon tarawiyan. Karena bilâ la tabbat berarti la marè. Bhender? Mon ghi' alhakumut takatsur, ghi' buru molaè. Biyasa. Biyasana ollè lèma kalè salam, pantar ka jeddhing, akemmè abit. Adântè' apa? Tabbat. Berarti pengalaman, ya. Dhâddhi bilâ la ollè lèma salam, maso' ka jeddhing. Abit ko'-nongko'. Sè sarè? Tabbat. Tabbat nèka artèna calaka. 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 Sèra sè calaka? Abu Lahab. Kèng bârna nèng ollè barokana anu, ponakan. È bâktona Nabbhi Muhammad kènto lahir, èemban bân budhâk, nyamana Suwaibah, ka'dinto para rabu ètanya'aghi, "Sapa jârèya?" "Ponakanna ajunan kènto." "Parobâ, lakè', ghân satèya bâ'ân mardhika." Nèka, nè. "Ghân satèya bâ'ân rè merdeka." Merdeka. Gara-gara ghânèka bhunga polana lahèrra Nabbhi Muhammad, jhâ' pon mangkèn bân-bân arè Sennèn, sampè' ghu-lagghu, bân-bân arè Sennèn, ka'dinto para rabu diringankan siksanya. Konon, dalam riwayat yang lain, nèka nè sè todhing Suwaibah nè, ècopcop nèka ghârighi' nèka ka'dinto, bisa keluar susu. Orang yang jelas kafir, orang yang jelas masuk neraka, polana bhunga kalabân kalahèranna Nabbhi Muhammad ghi' salamet. Napa polè rèng ka'dinto? Ya bhâjâng. Jhâ' ghuna molod malolo. Jhân basa-basa. Apa dâ' molod ya? Wah, Aisyah jâ. Maghi maso'. Modi. Jhân na'-kana' mangkèn. Jhân nya-tanyaan. Jhâu. Jhâu. Termasuk sowarghâ kabbhi. Amin ya rabbal. Dhâddhi ka'dinto para rabu. Salamet. Salamet. Dâ' remma sè terro tombuwâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kaulâ mator ka sampèyan, mon sampèyan terro tombuwâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, ajhâr sejarah. Sejarah Nabbhi, ro, lè. Perjuangannya, dâ' remma mellassa Nabbhi, tombu sampèyan kan. Mon ta' tao ka sejarah, malarat. Karena dhâng-kadhâng maca sholawat, dhâng-kadhâng ta' langkong. Dhâng-kadhâng ta' langkong. Bânnè kèng masalah cinta, sèttong ollè ghânjhârân, duwâ' kèng terro tekka hajhât. Sholawat. Ollè ghânjhârân, jelas. Sholawat sèttong, ollè 10 rahmat. Jhâ' pon Ibnu Athaillah Sakandari, ma' dhâddhi 10 rahmat. Jhâ' sèttong rahmat bhâi, sèttong rahmat bhâi bisa kennèng angghuy bu-ambu dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Apa polè sampè' 10 rahmat? Allah, senneng nè. Nèka, kobâsa ghi? Kobâsa. Sèttong rahmat. Mon rahmat ana'na sampèyan, karo. Iyâ, pacan kalakowanna, ghi. Mangkèn nèka sèttong rahmat. Sèttong rahmat Allah. Sèttong rahmat Allah nèka bhâkal dhâddhiyâ bu-ambu. Nèng è dhunnya sampè' mandhâr salamedhâ. Mandhâr barokaa.